Brôk Israel kan lawét nyoe. Dari masa Nabi Yakub phon Israel ka brôk pakai. Nabi Yakub nyan saboh ya? Cucu Nabi Ibrahim. Aneuk Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Aneuk Nabi Ibrahim, Nabi Ishak. Bak mak di Irak ataupun bak mak di Irak, sabab Nabi Ibrahim lahé nyoe di Irak. Neupeugah perjuangan di Palestina. Geuhijrah dari Irak geujak u Mekah. Neumeukeuluwarga. Lahé Nabi Ismail. Nabi geutanyoe nek geuh u ateueh keudeh. Ha. Nek Nabi geutanyoe meusapat bak Nabi Ibrahim. Sebab nek Nabi geutanyoe Nabi Ismail. Nabi Ismail ayah geuh Ibrahim. Ideh bak sagoe jih Nabi Ibrahim na peurumoh neuh dua boh. Ideh bak peurumoh jih na aneuk neuh. Neuboh nan Ishak. Ishak nyan, Nabi Ishak watée ka rayeuk neuh, neupeukawen, neupeunikah lé Nabi Ibrahim. Neubri aneuk miet lé Allah. Di antara aneuk miet, aneuk Nabi Ishak, na nyang agam, na padum-padum droe, salah sidroe di antara aneuk agam nyan neuangkat keu rasul lé Allah, nan Yakub. Aneuk Nabi Yakub, Nabi Yusuf. Aneuk Nabi Yakub, Bunyamin, nyang saboh mak ngon Nabi Yusuf. Na aneuk miet laén, nyang laén mak. Ha, nyan teugeukeuen Bani Israel, aneuk Nabi Yakub. Israel nyang brôk akai lawét nyoe, Israel ataupun ureuëng Yahudi, Yahudi nyan, Yahudi lawét nyoe nyang brôk, Israel lawét nyoe nyang brôk. Tapi kan mandum-mandum na brôk awaknyan dari jameun keu Nabi Yusuf, aneuk Nabi Yakub. Nabi Yakub nyan geuboh nan lé Allah Taala Israel, Bani Israel. Ha? Ha, Israel. Gelar nyang neubri lé Allah keu Nabi Yakub, Israel. Peue makna Israel? Hamba Tuhan. Isra, bahasa Ibrani. Makna jih hamba. Il, Tuhan. Meunan óh watée geuterjemah. Berarti Nabi Yakub na nan saboh treuk, nyang nan gobnyan adalah Israel. Na aneuk geuh dum. Salah sidroe Nabi Yusuf. Nabi Yusuf na duen geuh. Nyan keuh nyang brôk-brôk akai lawét nyoe, nyan cucoe awak poh Nabi Yusuf jameun. Gara-gara Nabi Yusuf geumeulumpoe geukalon bintang dari langét ngon buleuen mata uroe, itreun u bumoe, ijak duek lam leumueng gobnyan, geupeugah bak ayah geuh Nabi Yakub, ideungoe lé awak jih, lé syedara-syedara Nabi Yakub. Kheun lé syedara-syedara Nabi Yusuf, kheun Nabi Yakub, "Hai nyak," nyan bahasa tanyoe, "wahai Yusuf, la taqsus." Ha, lam Quran geupeugah, "La taqsus ru'yaka." Bék tapeugah lé gata lumpoe nyoe bak syedara gata. Geutanyong lé Nabi Yusuf, geutanyong. Nabi Yusuf lom jeuet keu nabi, geutanyong. Mantong manyak ni, mantong muda-muda lah, remaja. Peukon, ya, bék lôn peugah bak abang-abang lôn, bék ni. Fa innahum yakiduna kaida. Nyan meunyo kapeugah bak awaknyan ipoh keu teungoh. Nyan aduen kah nyan brôk-brôk akai. Hana sama ngon akai awak kah. Nyan awaknyan hana gét akhlak, meunyo kapeugah, dilanya keuh. Hana geupeugah lé Nabi Yusuf bak syedara geuh, tapi teungoh gobnyan peugah haba ngon ayah, awak nyoe itingat punyueng. Icok Nabi Yusuf, singkat cerita, nyan keuh lagée tanyoe deungoe, até geuh lam kitab ataupun tabuka Quran. Meunyo neukalon Israel kan, neucok Quran, neucok Quran, meunyo droeneuh ureuëng dayah, ha, adik-adik lôn nyang dayah ataupun droeneuh mak ayah, ha, meunyo hana neutu'oh arti, meuseu hana kitab, hana jeuet neutafsir, neumita Quran terjemahan nyang hana gét muphom, neutanyong bak gurée-gurée, neubuka surat Maryam. Phon neubuka Ali Imran. Óh lheueh nyan neubuka surat Maryam. Óh lheueh nyan neubuka surat Yusuf. Lhée boh surat nyoe neubuka, nyan Israel deuh di dalam. Neujak Nabi Muhammad lam donya nyoe, geuyue jak peuturi Israel lé Allah. I Nabi sampai neupeugah, karena lam Quran na meutuléh, Neupeugah lé Allah Taala, Yahudi, Nasrani sampai ngon kiamat hana seunang até, meunyoe ureuëng lam donya, hamba lôn Muhammad lam donya, hana jipatéh awaknyan. Awaknyan meunan akai Muhammad. Lôn peugah memang lagée nyan. Tapeuingat umat gata, tapeuingat umat gata bék sampai lagée awaknyan. Nyan awaknyan awak ka lôn peusalah, karena awaknyan dilawan lôn. Dudoe Nabi neukheun, karena na ayat nyan Nabi neupeugah. Karena geutanyong lé sahabat, "Wahai Rasulullah, ék mungken teuma nyoe umat-umat droeneuh singoh, syedara-syedara geutanyoe singoh bak akhé masa, ék mungken teuma han itueng geutanyoe lé, han itueng droeneuh ya Rasulullah?" Nabi sira neutikui neujaweueb, "Sayati zamanun alal ummati." Lheueh neupeugah lagée nyoe Nabi, dudoe geutreun Jibril geujak peutreun ayat, "Walam yardal angkal yahudu walan nasara." Na nyang peugah awai treun ayat Nabi dudoe Nabi neupeugah lagée nyoe. Yang jelas dari pembicaraan Nabi dengan sahabat, treunlah ayatnya. Inan sebab musabab antara lain. Neupeugah, "Sayati zamanun alal ummati," akan kejadian dalam kehidupan umat lôn bak akhé donya. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng udeb bak akhé donya. Ureuëng udeb toe-toe ngon teubiet dajeue. Pat tateupeue dajeue ineuk teubiet, nyang pat kitab neupeugah. Dan na kitab-kitab laén lagée nyan sit neupeugah. Dajeue nyan soe lé? Dajeue nyan makhluk, makhluk Tuhan, manusia jih. Tapi akai brok that. Sampai trok bak tingkat Nabi untuk menghadapi geupeurunoe umat ngat seulamat bak dajeue, Nabi na geupeurunoe doa kepada para sahabat. Nyang doa nyan, 'oh watée seubahagian sahabat geupeuwajéb baca dalam seumayang. Makanya dalam seumayang bak doa tahiyat akhé, na saboh doa, meunyoe Abu Hurairah geupeugah bak aneuk geuh, "Hai nak, meunyoe hana kabaca doa nyoe han sah seumayang kah." Nyan ban ukuran geudoktrin bak aneuk. Berarti ka gak tamah-tamah huköm Abu Hurairah. Oh, nyan beda huköm geutanyoe para sahabat. Nabi ka lheueh neupeugah, "Kullukum mujtahid," mandum gata nyoe sah cok keusimpulan bak keubaikan. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa fitnatihi wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Nyan doa nyan geuyue baca lé Rasulullah. Bahaya dajeue. Pajan dajeue nyan iteubiet? Akhé donya. Pat tanda dajeue iteubiet? Pajan iteubiet hana tatujan, tapi tanda geubri sabe lé Allah. Maken siuroe maken toe iteubiet. Meunyoe pakon hana iteubiet, jih mantong meuikat. Geuikat deungon ranté meulimpah keu. Soe tukang ikat jih jameun? Jibril. Meunyoe kon malaikat ikat hana seh. Treun Jibril jameun. Treun malaikat Israfil, Izrail, ya ikai. Meukiban cara ngat lheueh hai jih. Dajeue imeudoa bak Allah asoe donya bubrok beuzalem ngat bagah lheueh jih. Sebab keukuatan dajeue keujahatan manusia. Dajeue tanyoe tapeugét buet, nyan ka jeuet geukheun gata meudajeue akai keuh. Kana geukheun lé ureuëng tuha. Kiban akai keuh lagée akai dajeue. Nyan maksud akai dajeue nyan akai brok. Neutuléh lam kitab, "Wa min imarati qurbi khurujihi," di antara tanda sudah sangat dekat Dajjal itu keluar, artinya rantai yang membelenggunya, rantai yang mengikatinya akan segera lepas. Putoh rantai, peue sabab? Qillah amar ma'ruf. Lam donya nyoe ka dit that ureuëng peubuet keubaikan. Wa naha 'anil munkar. Wa kasrati naha wal munkar. Sangat banyak orang berbuat jahat kemungkaran yang na dalam dunia. Ureuëng nyoe